Петропавлдықтарда ұлысың ұлы күнде ұлттық ойындар ойнап, қара жорға бейін биледі. Қала тұрғындары орталық алаңда асық ату, арқан тарту, жілік шағу, қой көтеру бойынша өзіра күш сынасып, мықтыларды анықтады. Жиналған жұртқа өнер ұжымдары ән мен жырдан шашу шашты. Халық екі күннен бері осы біздің киізеде өте көп жиналып жатыр. Барлығына орыс болсын, қандай ұлт болмасын, барлығына осы дәстүрлер өте қызықты екен. Әрбір шаңыраққа осы наурыз құтты аяғымен кіріп, дастарқандарымызда молшылық, тоқшылық болсын.